Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 2 mac, 2019, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya Mukor TV ttí añí hóbor hokkán ainní dé eçé Arkanot. E hoódde Mog bagiye helikoptar báñgi félaiyé, bodhuk mari. Mog bagire accá fatama hoiyé, yar baade zaiyóre aró héndilla Angelina Jolie hoódde ibá aiccé. Aró coktottí manúic ókkol ekká ekká dáiyoré zargói Rengunot. Aró héndilla fonnar wagaira Bangladecótti iskulottí fuain ókkol neelai der, bicí hotá asé. Sobsete ekkán hotá loiyóre añí bicí etminan goríyoré cissánoré buzíbolla sai. Foila cúrut mazé Ula Sui hoódde íte ekkán Ruáingaré de Mogoré ar Bormar hókumotoré furan uggúa palimentor MP za ók zogói. Íte Wera Suré átot loiyóre hortal goijjé, miçatal goijjé. Hortal uggúa goijjé de Mog bagir opozit or mazé. Ek zomana tha, ek zomana tha, Wera Suye zeén hoó héen Moge goijjé. Wera Sur kessú sanda manda Mendele thaimottí íte ekkán kiyangor zimmadar hísafe héçiyar kessú sanda manda loiyóre ek zomana tha, ó eçé aníyoré diíl de, éilla uggúa zomana accíl. Tóile ab geya ó, ehón nai. Ehón Bormar militeri Mog bagiré hóraf hísafe céña goijjé. Mani hóraf bagi, accá badama, iín hodún, accá ba goróya, hóraf goróya ókkolor bútottí eén hoidé tó céña goijjé. Tóile Wera Sur loiyóre militeri loi ekkán hotá asé uá. NLD partir opozit goríbolla buliyóre Wera Suré militeriye hálas gorí diyé dé ziyolottí. Hé ziyol no, ek bosórolla gal maribólla, gal mari no faribó, en hoi ziyol dil di, galor ziyol, hé ek bosóror galor ziyol yián, NLD partiré ultha goríbolla buli ziyol mari dil di, inti hálas gorí diyé militeriye. Miting gorí no faribó, en hoiyé, lekin goijjé NLD partir opozit zaiyóre. Tóile ítarar opozit goijjé dé, tóile militeriye fot diyé, Rohingyare maribólla, Mogoré híte de asé átot loiyóre zeddúr estemal gorí fare héddúr goijjé. Tóile Mog loi, Wera Sur loiyóre, ek bere de asé ki nam hoó, mani, tetoi fata taittíl. Wokto uggúa accíl. Aziya Mog edde Wera Sur bot fata tuddá nuarer. Yar baade yó 969 or kessú hóraf Wera Sur manúic ziín asé, intu kessú Arkanot mazé íte kessú manúic banaiyé. Íte uggúa dhak dilé manúic ókkol aiyóre hortal goríbo dé héndilla. Kessú din age accíl, aái baade no, abbaró héndilla, hókumotor saidottí aiyóre Mogor ultha hoóiyoré giyói. Tóile goto hali aiyó, fitino ar uggúa hortal goríyoré héndilla. Híte nize yó hoiyé dé hoiyé hono hoór, ó furan parliamentary MP hoóidde ítare huá baiyé doro goríyoré. Arkan hoóde yián Rohingyar abas. Arkan ziyán hoór, híte hoódde, etodin mula hotá yián no hoó. Mani, ujáth háiyoré kiyóttu nok fári zargói, kiyór ujáthor mazé sunar háru fai zargói. Sunar san fai zargói en hoódde, iyó harbar héndilla. Añára eçé uggúa héndilla fail ek zobanar mazé. Giyói de ottót, añárar e októr mazé andárot háñçedde eçé, te báiyo asé, bóino asé, bonáiyo asé, háli Mog. Báiyo asé, bóino asé, bonáiyo asé, Mog. Musolmanor farar mazóttu zargói de háñçiyóre uá, híin musolman gaiththa farar mazé siná uná maiya, noni Mog. Tóile íta háñçi zaibar cót théngot mazé cúnar háru goillé. Cúnar baranda háru hoóde na, añárar ikká baranda háru théngot mazé diyan, dhoóñr dhoóñr baranda háru. Gorif manúic gúra loiyóre mecuar mari, bara mari soilto de. Accá, notor mazé Thatthéngot góli, din yían loddhiri, gúñçar dine din bór homor mazé 50 zon, 60 zon manúic añçe, 100 zon manúic añçe rasta íbattí, maincór théngot no góli. Uti uját kai Thatthéngot góli bouri. Eé? Thatthéngot góli saát de háru. Górot zaiyóre saát de dúiyore, cúna, boine boóñt diyóre goru gúra guor thalot mela diye hoóde, híin ki hoñsara en hoór. Iín hoóde zeéñsi e faibo, iín ki itta innos buli hé boine ar buli zai feñçai loi félaiye. Lekin ite góror mazé ubbiyate ubbiyate maa bafe hót faiyóre zargínte faiyé. Boóut lamba. Tóile Wérasu Aicanotor mazé cisiyan hoónor zoriya Mogóttu de asé, bicí nuksan óiye, ar Ruáingattí becók faida óiye túra úra. Ki faida óiye? So, ziyán niki Arkan hoódde yían, íte hoódde Ruáinga lofzo. Arkan hoódde yían Ruáinga lofzo, Ruáinga lofzo yíanot mazé, yíanot mazé itará Ruáinga armi, Arkan armi buli hoiyóre zibá diyé, ítara de asé Ruáinga ókkolólla ham gorédde en hoór. Hítara añáráre Ruáinga mata de, keén hoiyóre mata de. Agelóta matai nuaiyé hísafe, Ruáinga hoité taráttu yían Mogór awasottí Ruáinga tokkór gorí nofúçe. Ruáinga en hoódde ódode, hé Bangali en hoó. Mani yían Ruáinga hoódde. Yían Bangali hoódde no, yían Ruáinga hoódde. Hítarar awasottú tokkór gorí nonere duwa. Kiyólla, seder beder háiyoré hoóñk toóñk háiyoré zil behañ gorí félaiyé. Toi Ruáinga en hoité ziloré ekkiní gorí ekké muinna gorá forede muinna yían na, itarattú noó. Toi Ruáinga en hoóde yían nohói, Bangali en hoó. Lekin háleke yían tará Ruáinga en hoódde. Arkan armi. Arkan armi hoóde íba, hoóde Bangali ókkolólla ham gorédde yían Bangalir awaz diyé dé. Aijja hotá yían hontú aiccé en hoilé, militeri safor bútore te de asé, zindigi guzara gorér. Tóile militeri zikká zar híkka, te eçe furan MP ezzonó bazai diyóre, aró doóñr dur hozzon bazai di, maincótti de asé sapót ó luwa faiyé. Héçe uore hórtal ó goijjé, aine? Hórtal goríyoré hoódde, Arkanor armi, Arkan armi óile íba óiye dé Ruáingar armi. Kiyá? Tuáñrattú armi táile Rakkain armi en hoó foittó. Lekin íba tuáñrar armi noó, hétalla bóliyoré añára de asé Arkanor mazé mamala zari gorí táikkum de. Marat táikkum de íbar mazé ki nogoijjúm? Ehé. Notíya garaiyum. Notíya garaiyum né, notíya garaiyum. Ar fottí fara fara, añára eén honó fara bad noraikkum, ze farar mazé niki sek nogoríyum. Bicí hom fara bad raikkum, mani sek nogoríyum de yían. Lekin háleke Ruáinga fara sek goríbar honó hotá nái, kiyá eçe Ruáinga nái. Ruáinga fara sek goríbar honó hotá nái, Ruáinga nái. Lekin Ruáingaye bola zuri dawot goríyoré, fosad ókkol, kisím kisím toóñca ókkol gorí goríyoré, Ruáingaye dawot diyoré de asé manúic, hókumotoré dhaki, eén goijjé, héen goijjé, eén goijjé buli hoói, mani, zar Lonkar mazé te oin dórai de hoódduwa, te zar Lonkar mazé te oin dórai de de. Noóile Ruáingare eçe aibálla nái. Kiyá híanor honó hotá yó no uçé. Palimenor mazé zedún aijja añára Ruáingar ginnai de, palimenor mazé hotá yían no uçédde. Hon hotágan no uçér palimenor mazé? Yar age Ruáinga palimenor mazé MP ókkol accíl de túra mura, hítara hotá ókkol becar hom. Tará koumolla ham gorók no gorók, muúnti ziyán hoiyé yían behétor yíanor duara mehésús óiye Bormar hókumotor eçe, guñça koumor eçe. Ki? Zibá niki añára Ruáingalla bóliyoré 5 minit hotá hoibólla taráre dito, awaz dibolla taráre dito, 5 minit thaim diyoré, no? Lekin 2018 mazé, 2015 zibár giyé óiye ibár mazé añára Ruáinga zettót nái, añárálla honókiye hotá hoibólla nái. Lekin héçe bútore arekkán point roiyé dé, Mog baki ziín asé, Mog baki ziín asé, iínor hotá hoibólla bóliyoré, Mog palimenor manúic ziín asé híin, Mog dec, Arkan dec yián Mog dec buli hoi tarálla elan de tálla, ítara palimenot zaiyóre hítarar elakalla gúlaiyóre hoi faittó, hoiyé age yar age. Hoóñtte yar age bicí hoiyé, Ruáingaye hoilé yó hotá yián noó tiya. Lekin ehónor ottót zaiyóre Mog palimentari manúic ziín asé, iínottú ekkíni gorí hollaré engori niúrai era forer. Kiyólla era forer? Tará de asé, hosúr goijjé dé tarár gine etálla buliyóre, hollaré niurai era fordé. E ottót zodi añár uggúa duwa, añár MP táito, añár decóitta táito, añár Rohingya báiyain uggúa duwa táito, aziya dhak mariyóre parliamentor mazé furan gáa de asé uldhai di faittó. Honnán, tuáñra none hóraf nogoró, bana Rohingyaye goijjé dé, héen hoóiyoré awaz dito dé, tis híanoré aziya bodolat mazé kuiththai di faittó. Lekin añár Rohingya báiyain accíl dé bála accíl, yá nái dé bála asé. Accíl dé bála accíl, yá nái dé bála asé. Behétor bálattú baré zala bicí, bála zure kiyólla táito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.